Täna hommikul on mul selline sõnum, kus ma räägin kuningatest ja räägin sõduritest. Sõduritest oleme vähe rääkinud, aga sellel nädalal ühtäkki kogesin seda, et seda teemat tuleb rääkida. Ma usun seda, et see ei puuduta meid väga otseselt kõiki, kes me siin oleme, võib-olla mõningaid, kes on nagu sellises staatuses olnud ja on, aga kaudselt see puudutab meid kõiki, sest meil on kõigil oma lapsi ja lapselapsi ja kes võivad olla need asjadega või sugulasi vähemalt seotud ka selle staatusega. Ja sellepärast issand on andnud sellise sõna. Ma usun, et vaata, kui Jumal annab sõna, siis ta on meid ette tegelikult valmistamas. Kui enne siin neid 20. aastat ja kus need haigused ja värgid tulid ja siis ma mäletan, et kui piiblikooli teemasid vaatasin, et Jumal valmistas ette, et tookord oli mul üks teema, mis ma seal just ennem siis sügisel võtsime ja kui seal märtsis need asjad hakkasid, oli surmast rääkisin. Ja vaata, kus läks asi selle surma teemale nagu pauhti ära. Ja sellepärast Jumal ei eksi nendes teemates. Meile võib vahest tunduda selline, et noh, et ei tea, kus kohast need tulevad, aga usun täna kindlasti sedas, et Jumal on annud sõna, millega ta tahab meid ette valmistada ja neid ka, kes seda sõnumit kuulevad ja küll ta juhib need inimesi kuulama ka, sellepärast, et Jumala käes on kõik need võimalused. Aga nüüd loen kõigepealt mõningaid selliseid kirjakohtasid, mis viivad meid juba selle teema juurde. Ja ma teen lahti teise Timoteuse teise peatüki ja apostel Paulus ütleb seal sellised sõnad ja 3. ja 4. salmis. Ükski, kes on sõjateenistuses, ei seo enda argielu askeldustega, kui ta tahab jääda meelepäraseks sellele, kes ta on sõduriks kutsunud. Ja kui keegi võistleb, ei saada ometi võidupärga, kui ta ei võistle korra kohaselt, 3. salmi, et siin lugematal on nüüd selle ka, kannata koos minuga kurja nagu Kristuse Jeesuse tubli sõdur. Või selline õilis või ustav sõdur, nii kuidas seda iganes seda tõlgitud ka vahest on. Ja kallid, me näeme sedasi, et üks selline variant, mis on kristlase elus, on sõduri elu. Ja sellepärast on see nii, et võtta, kui sa sõdur pole olnud, siis on sul võib-olla seda nagu raske ette kujutada. Ja sellepärast ma ütlen, et noormestel, kes on sõjaväes käinud, on see igal juhul, see on ka vaimulikuks eluks tegelikult väga oluline trend. Seal on üks selline asja, et seal õpetatakse kuulekust. See on üks selline, üks olulisemaid asju, mida sõjavägi õpetab. Sest et seal on ju käskude ja süsteem just üle kõige ja ega sa muud seal tegema ei pea seda, mida kästakse. Ja kiitus Jumalale. Ja siis, noh, ütleme lihtsalt, et seal ei ole, mis seal veel ei ole, neid argielumuresid, sest et võtta, need on ära võetud. Sinu eest hoolitsetakse, söök on kellaaegadel, riided on olemas, riided ei ole palju ei ole üldse pesu pesta. Väga lihtne elu, hea elu on sõjaväes. Praegu ma ütlen seda, et inimesed elavad õudsat elu eriti, kus on palju lapsi ja kus need lääne kaltsud on kõik koju tulnud ja need hunnikud on suured ja siis neid pestakse ja vaeveldakse ja naised on edasi ja see on kohutav asi. Ja sellest on nii palju depressiooni jäda tegelikult. Isegi meil oli nõukogude ajal palju parem elada. Isa temad pidid ise vaatama, tõmblesid neid pükse sulle jalga ja riided selga ja palit osteti ka selline, et osteti nii palju pikem keerati ja alt üles, et küll sa seal kasvad ja lasti allapoole järgi. Ja aga riided oli vähem ja elu oli palju lihtsam. Ei olnud sellist asja. Ja kui ma käisin sõjaväes, ma tulin koju tagasi, ma ütlesin isale emale ka, mis teil neid kaltsesid nii palju on? Ja olgugi, et siis neid nii palju ei olnudki seal. Aga sõjaväes oli üks munder. Pesid, kui oli mustaks läinud, öösel pesid selle ära, omikuks nii kuiv ta oli, selle panid selga ja jooksid ta kuivaks, kui ta päris kuiv ei olnud ja ei oligi nii. Aga väga lihtne ja mugav oli. Ei olnud mitte kui midagi palju. Ja sellepärast on see niimoodi, pange maha kõik see koorem, mis meid takerdab. Ja sellepärast on nii, meil tasub tegelikult vaadata seda, mis meid on takerdamas, mis on palju. Ja sellepärast sõdurist on õppida seda, et sõduril ei ole mitte midagi liikset. Aga kõik asjad on oma koha peal. Kontrollitakse kõike, kontrollitakse seda, mis su taskutes on. Kontrolliti vähemalt Vene sõjaväes, et kas su krae ka on puhas. Iga hommiku pidid krae lahti laskma ja vaadati vahele, kas oli valge ja puhas, sest sa pidid õmblema sinna valge krae. Alati see pidi korras sul olema. Taskud pidid ette näitama, mitte midagi üleliikset ei tohtinud olla. Testamenti mul lubati Moskvas. Viidi korraks küll staapi, mõni päev kontrolliti, toodui tagasi, et võid lugeda küll. Ja sellepärast kallid, see sõduri elu, ma ütlen, et see on hea näite tegelikult selle koha pealt, kui oled selle läbinud, sealt on õppida.
Apostel Paulus, noh, puutus palju sõduritega kokku ja sellepärast temal ei olnud üldse võõrastav kirjutada ja rääkida selliseid asju ja ta tõi selle võrdluse, et nüüd me oleme Kristuse sõdurid ja me oleme tublid sõdurid ja me ei ole üldse argielu askeldustega nii vaevatud ja tahame olla meelepärased sellele, kes meid on sõtta kutsunud. 1 Korintus 9:7, ma ei hakka seda lahti tegema, seal on mitu küsimust, aga seal üks küsimus nende hulgas on selline, et kas siis sõdur läheb omal palgal sõjaväkke? Ei. Seal on just see, omal palgal ei ole sõdur. Sõdur on varustusega, see on täiesti riigipoolne varustus ja sellepärast kiitus Jumalale selle eest, et kui me oleme Jumala riigi omad, siis on Jumala varustus ka meiega. Efesuse 6. peatükist, ma usun, see on meile võib-olla kõige niisugune tuntum selline moment, mida me räägime sellest sõjavarustusest, mis meil peab olema seljas ja noh, see on vaimulik sõjavarustus, millest on siin jutt, aga see pilt on ju täielikult võetud tegelikult täitsa reaalsest sõdurist, kes oli Paulus ees. Efesuse 6:11 ja ma loen tegelikult natuke hiljem, 13 selmakam peale. See pärast võtke kõik Jumala sõjavarustus, et te suudaksite vastu panna seal kurjal päeval ja jääda püsima, kui te kõik olete teinud. Teie niuded olgu võõtatud tõega. Vöö on sõduril väga tähtis asi. Teate, mis on rihm oli vähemalt venesaamas oli niimoodi, et ma teise näiteid ei tea. Kui see ära võeti, siis sa olid karistatud. Kartsa omadel rihma ei olnud. Nendel võeti ära. No ma ei tea, kas nad kartsid, et üles poovad või mis seal olid, aga igal juhul oli see niimoodi, et ja teine asi, ja see munder oli ka siukene parasjagu lõtud, et see lõtendas kohe, nii kui sul rihma ei olnud. Siis sa käisid nii natuke naisterahva moodi juba ringi, sest et see läks laiali kõik. Aga kui oli rihm olemas, siis tõmbasid ja seda kontrolliti, löödi näpp vahele, kas sul on kõvasti rihm peal. Et see ei olnud midagi sul sedas, et lases seal lõdvalt, et ripub seal rihm kõhu peal. Ei, absoluutselt, see pidi olema pingul sul peal. See pidi kõik su kokku tõmbama ja su jõu kõik kokku korjama. Nii et rihm oli väga tähtsa koha peal. Ja siis järgmine, mis siin on öeldud, teil olgu seljas õiguse soomusrüüd. No mingit soomusrüüd mina ei ole kunagi kandnud. Seal olid nii sama riided seljas, aga eks need kuulivestid on ka lahingutes on olemas ja kiitus Jumalale selle eest. Teie jalgades olgu valmidus minna kuulutama rõõmusõnumit rahust. Ja sellepärast üks olulisemaid asju, mida sõduril jälgitakse, on jalad. Jalad pidid olema korras, saapad pidid puhtad olema, saapad pidid läikima. See oli pidev teema. Nii palju me kunagi, ütleme, mina pole saapparja tarvitanud, kui selle 2 aasta vältel, mis olin, sellepärast, et üks tähtsamaid asju oli saappari ja see kinga kreem või üks ta puha mingisugune kreem, mis seal iganes anti. Ja see oli nii oluline asi, sest saabas pidi puhas olema. See oli lihtsalt nõue, need pidid läikima ja need olid ju pikad kirsad, need oli ikkagi nühkida nii, et oleksid korras. Moskvas anti head saapad, mul olid väga korralikult nahast. Ümberringi kaugem oli antud, anti kehvad, osad olid sellised lihtsalt kirsad. Aga ma sain vähemalt sealt esimesed mundrid ja kõik mundrid ja asjad olid seal ka paremad. Ja nii, et lihtsalt minu mälestused sellest. Ja siis on usukilp, noh, kilpisid me ei tarvitanud. Siis aga vaata meie, kes me oleme praegusel hetkel siin, ütleme selle Rooma sõduri eeskujul, kus olid kilbid, ja võime kustutada kõik need kurja põlevad nooled, päästekiiver, vaimumõõk, see on Jumala sõna. Ja pidev kontakt tegelikult pidi olema sellise peastaabiga, sellepärast, et see palve ja anumisega palvetega igal ajal vaimus ja selleks valvake kogu püsivusega. Ja sest, et vaata, sõduril on väga tähtis see, et sa pead olema kogu aeg oma ülemustega kontaktis. Sinu kohal olemist kontrollitakse, omikused, õhtused, rivistused, eriti õhtused, rivistused olid, sa pidid üüdma seal kohe jaa vastu, kui su nimi üüti, sellepärast, et nime pidi kontrolliti iga õhtu ära, kas kõik on alles, kas keegi pole kuskil ära kadunud ja sellepärast oli. Laulda sai sõjaväes väga hästi. Mina laulsin ka kõva äälega. Ja sellepärast, et õhtused jalutuskäigud olid lauluga. Ja sellepärast oli see, minul oli see nii omane. Ma mõtlesin, et koguduses laulsin kõva äälega. Isa ema olid ka, me oli suuks, et need laulsid alati ka koguduses kõigist üled. Et üks ta puha, kus olid. Ja sellepärast oli nii, ja mina laulsin sõjaväes ka kõigist üle seal. Vahest need ülemused vaatasid ikka selja tahad, kes see saab karjutada. Aga ma laulsin, sest see oli hea, oli lihtsalt laulda. No hea küll, need olid need sõjaväe laulud. Aga teate, kallid, see on üks tegelikult osa, Jumala rahva osa, kui me täna räägime sõduritest. Ja sellepärast meie sõjaväge on siin hea.
see sõjavägi siin laulab. Ja laulame ikka edasi, sellepärast, et ega, kui inimesed tulevad Eestimaa teistes paikades ja külla, nad vahest inimesed vaatavad, see rahvas siin laulab, saalis ka laulab, et muidu tavaliselt juba siin ees ainult laulma, et te peate selle töö ära tegema, et laulge meile, eks? Ja küll me siis maigutame natukene. Aga ei, kallid, me oleme kõik sõdurid, me kõik laulame ja teeme seda rõõmsalt ja julgelt. Nii et üks selline sõduripilt, mis tuli siin praegu Efesuse kirjast. Aga veel kord rõhutan seda, kontakti issandaga on väga tähtis. Sõdur ei mõtle ise midagi välja. Ja sellepärast on niimoodi, et see kogu aeg see, mis ülevalt poolt tuleb käsk, vaata, see on niivõrd tähtis tegelikult. Sõduri jaoks on ainult see, mida öeldakse, vahet ei ole, ja selle ülesande juurde lähed ja sellepärast on nii, et kallid, meil ei ole vaja palju mõelda. Kui me oleme issanda sõjaväes, siis lihtsalt tahame olla talle meelepärased ja teeme neid asju. Noh, ütleme need kolm kohta ma lugesin praegusel hetkel. Nüüd teen lahti siin ühe sellise sõnumi, mida hakkasin saama nagu sellel teemal, sellel nädalal. Ja see oli siin ühel päeval, kus olen issanda ees. Ja siis on niimoodi, et issand hakkab mulle nagu seda sõduri teemat andma. Et olete kutsutud minu sõduriteks ja ohvitserideks, sest sõjaväes ei ole ainult, noh, ütleme, sõjaväes on väga tähtis on auastmed ja seal on niimoodi, et kui keegi saab ühe tribu siia õla peale juurde või mingi tärni või asja, kuidas praegusel hetkel neid antakse, teate, noh, siis on kohe näha, kas oli mõistlik mees või olnud. Mõni on niimoodi, kui see natuke juurde sai, oi kui uhkeks läheb, suu prunti sees ja tead, juba räägib teistmoodi ja seisab teistmoodi ja tead, ennem oli täitsa normaalne inimene, aga kui natuke anti midagi õla peale, siis on niimoodi, et ei tea, kuidas käituda. Kallid, meil ei ole mitte mingisugust õigust, tead, suured juhid käitusid alati mõistlikult ja olid viisakad ja ei läinud ennast täis. Väiksed olid siuksed, kes aukusid ja olid. Ja sellepärast saa suureks ja ära ole ülbed. Väikesed on ülbed ainult. Ja sellepärast me Eesti riik saagu ka suureks praegusel hetkel, sellepärast, et see võtab igasuguse kompleksi maha ja siis kaob see igasugune ülbus ja ninatarkus ära. Ja sellepärast, kallid, me seda võime kõiki õppida lihtsalt sellest pildist. Maine on vaimse maailma peegeldus. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, taevas on sõjavägi. Seal on need kõik need peainglid ja inglid ja igasugused hierarhia on seal tugevalt olemas. Langenud inglitel samamoodi siin Efesuse kirjas on samamoodi need taevalused kurjuse vaimud. Kurat seal eesotsas ja siis tema need igasugused vahepealsed ülemused ja meelevallad ja võimud kõik, mis seal on. Ja siis lõpuks need kurjasid vaimusid kubinal. No ütleme, et see on sõjaväepildis on see kõik on just sellisel moel olemas. Nii et vahet ei ole, kas taevase või langenud taevaluse värk on nagu peegeldumas siin selles maailmas. Ja nüüd on niimoodi, et meie peame peegeldama taevas sõjaväge, mitte seda kurjuse vaimu sõjaväge. Sest et siin maailmas võid peegelduda, kui sa oled selle maailmavürsti all, siis sa oled tema sõjaväes, sul on tema sõjavarustus. No ütleme, Piibel meile sellest niimoodi otseselt ei kirjuta, Paulus kirjutab selle Jumala rahva sõjavarustusest, et meil on Jumala sõna ja nendel on teised sõnad, millega nad seal võitlevad ja teevad. Ja sellepärast, kallid, meid on kutsutud tegelikult, et me oleksime peegeldamas seda, mis on taevas. Ja meie saame oma valguse ja tarkuse saame hoopis sealt. Ja sellepärast, kallid, nüüd võtame veel ühe koha lahti ja see on Mattiuse 22. peatükist loen ühte seda tähendamise sõna. Ja siin on räägitud ka sõjaväest ja kuningast. Jeesus hakkas taas neile rääkima siis mõistu. Taevariik on kuninga sarnane, kes tegi oma pojale pulmad. Ta läkitas oma sulased kutsutuid pulma peale paluma, aga need ei tahtnud tulla. Taas ta läkitas teisi sulased öelge kutsutuile, vaata mu söömaaga on valmis, mu härjad ja nuumveised on tapetud, kõik on valmis, tulge pulma. Aga kutsutud ei hoolinud sellest ja läksid ära, kes oma põllule, kes oma kaubale. Mõned aga võtsid sulased kinni, teotasid neid ja tapsid ära. Kuningas vihastas ja saatis oma sõjaväed ja hukkas need mõrtsukad ja süütas põlema nende linna. Kallid, see on Jeesuse jutt nüüd. See on Jeesuse jutt. See on Jeesuse jutt, et taevariik on kuninga sarnane, kes kutsub, ei tule pulma ja sellepärast pannakse su linn põlema. Aga see rahvas ja riik, kes Jumalat ei teeni, see hävitatakse sootuks. See on issanda sõna. Loe Jesaja raamatu 60:12 või mis iganes. See ei ole nalja asi, sellepärast on kallid. Meie riiki ei hävitata sellepärast, et me täna siin teenime Jumalat. Toome ohvrit, kiidame Jumalat, teenime seda, austame ta sõna. See on niivõrd oluline asi tegelikult, sellepärast, et Jerusalem hävitati sellepärast ära, et nad ei teeninud issandat.
ega need ei ole mingist naljasõnad. Egiptus oli 40 aastaks pandud seal hävituse alla, kui loeme sealt Esekeli raamatust ja kohast. Ja sellepärast kallid Jumal ei tee oma sõnade taga nalja. Ja sellepärast taevariik on kuninga sarnane. Ja kui kuningas vihastab, siis ta saadab oma sõjaväed ja ta hukkas need mõrtsukad ja süütas põlema nende linnad. Ja siis hakati kutsuma neid, keda seal iganes leiti, sest pulmakoda saab täis. Aga ma ei jää rohkem praegu nagu selle tähendamise sõna juurde. Aga kallid, pange tähele sedasi, et kui võrd on tegelikult see taevase peegeldus siin selles maa peal, niivõrd oluline, et oleks ka see just õieti. Ja sellepärast kallid meie maine sõjavägi siin selles maailmas, ei ole ilma juhtkonnata. On need kindralid, ofitserid on vajalikud. On vaja need juhid, apostlid ja profetid ja kõik need on vajalikud, keda Jumal on seatud, nii nagu on seatud. Kõik on need tegelikult väga, väga olulised ja tähtsad. Ja sellepärast me näeme sedasi, et Jumal on selle nii seadnud. Kellele ta on andnud selle, kuidas ütelda, selle kutsumuse? No näiteks nagu Taavet oli kuningaseks. Taaveti ümber kogunesid ka sellel hetkel, kui ta oli Saulist põgenemas. Kogunesid inimesed. Sinna tuli 400 meest. No need olid veel pered ka kaasas, naised, lapsed ja hiljem, kui me näeme sedasi, et nad elasid niimoodi koos. Ja need olid need, kelle inged olid kibestunud, kellel olid võlausald ja teatud probleemid ja värgid olid. Aga nad läksid juhi alla, sest nad vajasid juhti ja need leidsid sedasi, kuule Taavet on nüüd etse juht. No ta oligi kuningas ja nemad tabasid esimesena kõigepealt ära ja sellepärast kallid, vaata kui palju läks aega hiljem Iisraelile, et Taavetit ära tunda. Kes tundsid Jeesuse maa peal kõigepealt ära? Need idama targad tundsid kõigepealt ära. Ei tunnud Jerusalem ära, karjastele näidati sedasi ja kallid, sellepärast on see niimoodi, et vaimseid asju mõista, see ei olegi nii lihtne. Me vahest mõtleme, et me muudku mõistame, valesti mõistame paljusid asju väga, väga lihtsal kombel. Aga kallid, Jumal on annud juhid ja me peame ära tundma neid, kes on vaimulikus maailmas praegusel hetkel need kindralid, kelle järgi tasub minna. Ja ega need ei ole kogu aeg ei ole oma positsioonis. Nad kaotavad oma positsiooni. Isegi Mooses kaotas oma positsiooni ära. Ja Joosua sai sealt jätkata. A teate, mille pärast Joosua sai jätkata? Sellepärast, et ta oli üks mõistlik abiline. Joosua ei olnud kutsutud üldse sellisesse kõrgesse positsiooni, millest ta sai. A ta sai seda sellepärast, et Mooses vääratas. Ja Mooses pandi kõrvale. Ja teate, sagele on see niimoodi, et kuidas on ju, pannakse, kui kuskil keegi võetakse maha või kaotab oma ameti või asetäitjad pannakse ametisse. Asetäitjad pannakse ametisse. Ja sellepärast oli niimoodi kallid, asetäitja koht on hea, aga see ei pea olema selline, et sa tirimas endale. Või sa oled selle, ütleme, selle oma juhi vastu töötamas või seda kuidagi endale kiskumas. Joosua ei olnud ammugi selline mees. Ta aitas päriselt tegelikult, väga selgelt aitas Moosest ja sellepärast on nii, et meil on väga tegelikult õppida selle koha pealt, et kuidas tuleb olla ka abilise positsioonis. No nii, aidake jah seal, et need kellad ei käiks nii palju. No kuulem natukene. Kas kõik ärkasid üles, on äratuskell. Siis ma vaatan, et osad jäävad ju puuniseks ja Jumal lubas seda, et äratuskella pandi. Aga tõuseme korraks, palume Jumala. Halleluja. Isa, ma tänan sind, et me oleme sõdurid siin ja me tõusime praegusel hetkel käsu peale. Ja Jumal, sina äratad meid. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Me täname sind, Jumal, et täna me ei ole päris sellises mingis erilises lahingus, aga me oleme nagu õppusel ja isa kiitus ja tänu ja ülistus sulle, et me võime paluda seda, et see teema, mida me räägime, et see oleks aru saadav, sest seda on meil vaja. Jumal, su vaim on seda näidanud, et seda on meil praegusel hetkel vaja. Isa kiitus ja tänu sulle Jeesuse nimel. Amen. Nii, istume. No nii, kiitus Jumalale, et meil on nii võimas tegelikult sõnast õppida neid asju. Taavet oli selline mees, kes oli tegelikult ju siis kuningas, aga oli ka sõjamees. Oli laulumees, ütleme, et ta oli selline väga mitmekülgne, meil on temast on väga palju õppida ja natuke sa varsti räägime võib-olla veel temast. Aga Taaveti ümber oli nüüd erinevaid selliseid inimesi ka. Oli neid kangelasi, kes olid väga niisugused tublid ja head ja kellel olid asjad nagu korras, kes olid hästi kuulekad. Aga oli sellised isepäiseid ka. Ja sellepärast kallid sõdurid, kes te olete siin, ärge olge isepäised sõdurid. Sõdur ei tohi seda olla. Teate, oli üks väepealik Joab, kes oli Taavet, keda Taavet tarvitas väga pikalt.
ja kuni oma elu lõpuni. Aga see mees oli tegelikult salakaval ja paha ja halb ja sageli tegi ka selliseid asju, mis ei olnud õiged ja head. Ja sellepärast on ta nii, et ja ta lõpuks sai oma karistuse. Me teame, et Taavet Suures ütleb veel, et Salomonile kuule tead, et Joabi sa karistamata ei tohi jätta. Mina ei saanud teda karistada, mul olid omad lubadused ja tõotused, aga sina pead ta ära karistama ja ta sai oma karistuse. Aga teate, mille see oli lugu? Joab oli selline mees, et noh, seal oli ükskord oli selline, noh, ütleme, lugu. Kui me täna räägime nagu sõduritest, võtta sõdurid on seotud sõjaga. Sõjad võivad alata nagu kuidagi lihtsalt mängudes, nii nagu see oli kord. Pärast seda, see on teise Saamuli teises peatükis on seda lugeda, ma ei hakka lahti tegema. Saul oli juba surnud ja siis on niimoodi, et aga ikkagi Sauli soo ja siis ütleme, ja Taaveti vahel oli ikkagi veel see nägelemine, sest see periood oli nagu selline ja nüüd on selline lugu, et seal Abner, kes oli siis selle Sauli poole pealt, ütleme, Sauli soo poole pealt ja Joab saavad kokku. Need on kaks väepealiku. Nüüd hakkame sõjamängu mängima. Seal on niimoodi, et 19 või palju seal ühel poolt hukkus, siis ütleme selle Joabi poole pealt, teise poole pealt hukkus üle 300 nähtavasti. Lihtsalt oli üks päev, nad otsusid, et teeme mängima sõjamängu. Siis Abner ütles, et kui lõpetame selle jama ära. Tead, no mina näen seda salati, et see on üks vennatapusõda, mis lihtsalt mängitakse ülesse. Mängime, oleme naabrid, hakkame seda mängima. Aga see maksab tegelikult seda, et inimesed surevad. Ja siis lõpuks see Abner taipas, et kuule jama on majas, et no lõpetame selle ära. Siis Joab puhus sarve, et mehed lõpetage ära. Et lõpetame praegusel hetkel ära selle asja, et me rohkem ei tee. Aga me näeme seda, et Abner, kes oli algataja, see pidi tegelikult lõpetama ka. Ja seal nagu teist varianti sellel parval ei olnud. Aga selles lahingus juhtus üks jukkene lugu, et selle Joabi vend, noorem vend, selle tappis ära see Abner. See Abner ütleb, et ära aja mind taga praegusel hetkel, et ma löön su maha, et kui sa tuled järgi. Ta muud kui ajas taga, ta lõigi ta maha. Nüüd Joab oli väga solvunud selle asja peale, et ta vend tegelikult seal ära tapeti ja ta noh, ütleme, kutsub hiljem selle Abneri tagasi seal ühes situatsioonis ja lihtsalt alatud salaja, nagu siis teda torkab ja tapab ja Taavetile need asjad ei meeldinud absoluutselt. Me näeme seda, et Taavet oli selline, et ta oli riigimees ja vaata, õiged austavad kõiki mõlemaid pooli isegi, sest et vaata, kui sa võitled, pead sa seaduspäraselt võitlema. Kui keegi on kutsutud sõtta, siis on niimoodi, et peab olema kutsu ja meelepärane. Ja no, mis me teha saame? Ühed riigipead ja teised riigipead ja mis siin eestlastelgi vahepeal oli? Kutsusid sakslased ja kutsusid venelased sõtta. Aga kõik pidid sõdima ju nende käskude järgi, kuhu siin kutsuti. Kas see oli siis paljuski nende inimeste valik? No osad jooksid metsa ära ja noh, ütleme, et see on nagu omaette variant. Ma ei hakka nagu seda rääkima. Ja, aga kallid õilsed sõdurid ei jookse metsa. Õilsed sõdurid on tegelikult õige poole peal ja õige asja eest ja küll nad oskavad olla. Aga kallid, me näeme sedasi, et Abner oli see, või see Joab oli selline, kes tapab selle Abneri ja seal on hiljem veel neid asju. No ta kutsub, tema on seega, kes kutsub Absalomi tagasi. Ta oskas neid intriige korraldada, kui palju tegelikult. Ta oli Taaveti lähedal. Aga ta oli üks selline vähepealik, kes tegelikult oskas korraldada selliseid asju, millest oli, noh, mitugi korda oli päris palju pahandust. Ja sellepärast kallid nii see on, et täna me räägime, et kui me oleme sõduriks kutsutud, me peame olema oma issanda meelepärast ja ärme laseme ennast igasugustesse intriigidesse kaasa kiskuda. Kuidas sageli on riigipöörded? Sõjaväelised riigipöörded on. Seda juhtub isegi kogudustes. Osad sõdurid võtavad kampa, hakkame sellele vastu sellele kindralile, läme, võtame maha ja teeme mingisuguse mässu. Ja tehakse, neid tehakse ka, minagi olen üle elanud neid igasugu kambakesi vahest siin ja seal aegad jooksul. Aga no, nii paraku see lihtsalt on, aga sellepärast lihtsalt tuleb rahul olla. Taavet oli ka vahepeal põgenes selle Absalomi eest ära ja olid probleemid ja asjad, aga tead, Jumal hoiab ikka omasid, kes peavad oma tema positsioonides olema ja kiitus Jumalale. Ja nii ta on. Nüüd ütleme, siin Rist Johannese sõnad ma lugesin täna siin koosoleku alguses, et sõdur ei tohi kellegile teha liiga, ta ei tohi kedagi survata. Ma teen korraks lahti selle Luuka 3. peatükki, et õpime täna sõnast, mis on sõdurite kohta. Temalt küsisid 3.14 Luukast, aga temalt küsisid ka sõjamehed, mis meil tuleb teha. Tema ütles neile, ärge tehke kellegile liiga. Kiusatus on liiga teha, kui su käes on tugev relv.
kus sa tunned seda , et ma olen teistest üle . vaata , sellepärast on see niimoodi , et kui su käes on midagi sellist , mis sulle annab nagu mingisuguse eelise , see teeb tegelikult sinus võib-olla sellise kurja mõtte su pähe ja tahaks teha midagi taolist , mis ei ole õige . ja sellepärast ütles , et ära tee kellelegi liiga . ärge olge väljapressijad ja leppige oma palgaga . ja nii oli , ütleme , Rist Johannese nõuanne sõduritele . mitte mingisugust probleemi ei olnud . Mingisugust patsifismi , et ärge sõjaväes olge , tulge ära sõjaväest , absoluutselt mitte . Vaid ütles , et olete seal , olete mõistlikult . no kuhu veel läheme Uues Testamendis ? Läheme Korneliuse kotta . Sest et vaata , see on esimene koht tegelikult , kus siis valatakse välja püha vaim paganate peale ja see toimub ühe sellise kohordi pealiku kodus . tal on 600 meest , ta on noh , sellise , ütleme , terve leegion oli siis , ma ei tea , kas 10 korda seda kohorti , see 6000, aga tema oli siis selle kohordi pealik , nii kui seal Roomas olid . ta oli jumalakartlik , ta oli palvetav , ta jagas andisid ja vaata , ta on selline ja jumal läkitab Peetruse tema juurde . ja sellepärast on niimoodi , et absoluutselt jumal ei põlga sõdureid , mitte üheski riigis . Mitte kuskil ei põleta sõdureid , sellepärast et vaata , need on kutsutud positsioonis , sest kuningatel on tegelikult sõjaväed ja nii ta on . Ja nüüd on niimoodi , tal on üks jumalakartlik sõdur , keda ta läkitab siis selle unenäo peale ja selle teadmise ilmutuse peale või mis ta seal oli , eks , et Peetrust kutsuma , tal oli jumalakartlik sõdur . Mitte kõik sõdurid ei olnud , seal on öeldud , tal oli üks jumalakartlik sõdur ka . No mina olin ka sõjaväes , oli üks usklik , tehti teistele selgeks , et on üks usklik , seal olime , hiljem kui Kaukaasias olin , seal oli väike sõjaväeosa 100 meest ja nähtavasti ma olingi noh , ainukene selline , ju seal võib-olla õigeusklikke või neid teatud moodi , aga no mind tõsteti esile kui usklikku , noh , et lihtsalt käisin kogudusse ka ja kui sain ja Korneliusel oli ka , oli üks usklik ja usklikul on hea olla sõjaväes , seal on eelised , tead , kiitus Jumalale . Vanasti mäletate , meil oli sõdurid vahepeal täis siin , kui olid need ajad , kui siin Veljo kapten oli siin ja siis oli vahepeal sõdurid rohkem , kui meid oli siin . Kui need sisse tulid , mütsid murtsid peast maha ja kõik siia sisse istuma , püsti istuma , kõik käsu peale . Ja väga vahva oli siis ka . Ja Korneliusel ka , üks jumalakartlik sõdur . Ja siis ta saadab 2 teenrit . No ta selle sõduri pani oma teenrite kaitseks , vaatas , et kuule , et ma ikka need teenrid niisama ei lase . Need on head teenrid ka , las sõdur valvab ka , et mu teenrid ikka ilusti ka tagasi tuleks eluga ja kõik läks hästi , kui nad seda Peetrust lähevad tooma . Ja tõidki Peetruse sinna ja sellepärast , kallid , Jumal paneb kõik seda tähele . Jumal on väga tegelikult , noh , ütleme , tegutsemas kõikide inimestega , kes on iganes jumalakartlikud . Ta oli ju Rooma sõjaväes , ta oli ju roomlane selles mõttes , aga Jumal ei põlga mitte kui kedagi ja sellepärast kiitus Jumalale , et lihtsalt see sündis seal selles kodus ja püha vaim langeb ja ristimine toimub ja nii , et see on väga , väga vahva asi , mis seal sündis . Nüüd apostlite tegude 21. peatükist ma lasen sinu silmad ette täna nagu need lood ka kõigepealt pihta , kus , mille pärast Paulus oli noh , nii sõduritega nii omavahel palju kokku puutes . No Paulus , kui ta tuli , hiljem tuli sinna Jeruusalemma , see 21. peatükk räägib sellest , no siis Jeruusalemmas hakkasid need juudid väga mässama Pauluse vastu , 30 salm , kogu linn on liikvel ja siis on niimoodi , nad 31 salm , nad püüavad Paulust tappa ja kogu Jeruusalemma oli möllamas . Aga siis pealik võttis kohe sõdureid , otsekohe 32 salm , ja pealikud kaasa ja tuli jooksujalu siis nende juurde ja lõpetasid ära Pauluse peksmise . Sõduritest oli abi , üks Pauluse peksmine jäi pooleli , sellepärast et sõjavägi sekkus ja peksmine jäi pooleli . Nonii , ülema pealik astus ligi , võttis Pauluse oma hoole alla ja käskis kahe ketiga aheldada ning küsis , kes ta on ja mis ta on teinud . Ja siis on niimoodi , et ja siis see lärm oli väga suur , kõik karjuvad seal , siis ta laskis Pauluse viia kindlusesse , ütles , et viime su siit üldse rahva hulgast praegusel hetkel ära ja aga kui ta treppide juurde siis jõudis , tuli sõduritel rahva vägivallatsemise pärast Paulust kanda . Ja siis on niimoodi , et Paulust kantakse sõdurite käte peal . Kallid , kandke apostleid käte peal , kes te olete sõdurid . Kandke käte peal . See on meie võimalus , hoiame neid , keda Jumal on kinkinud , kes on õnnistuseks . ma usun sedasi , et vaata , need apostliõnnistusega mehed , kas või Dimitrit võime täna meelde tuletada , hästi õnnistasite , kandsite oma käte peal , mees tahtis minna evangeeliumi kuulutama , me olime lahkelt valmis panema ohvrid kokku ja tegime , kandke kätel ikka neid , kalke palve kätel ja kui on vaja , pange ka raha sinna käe peale . Et need võiksid täita oma ülesandeid , nii nagu Apostel Paulus . No nii
No seal ta saab seal kõnelda, ma ei jää rohkem nagu selle juurde. 23. peatükk on jälle uus olukord. Vandenõu on Pauluse vastu ja see siis tehakse ka teatavaks seal ja nüüd on niimoodi, et sellel korral on selline, et Paulus viiakse ära päris suure sellise sõjaväega, 23 peatükk ja 23 salm. Ja ta kutsus enese juurde kaks pealikku ja ütles, pange valmis 200 sõdurit, 70 ratsanikku ja 200 piigimest. Kaitsereasse minekuks kolmanda löödunnil. No kas siis oli seal juba 400 70 neid koos, kui neid kõik arve kokku liikuda ja varuge ratsaloomi ja ühe selga, et panna ka Paulus, et teda tervelt viia maavalitsja veeliks ette. Ja kallid, see on sellepärast, me näeme seda, et võtta, need sõdurid, kes täidavad siis, võiks ütelda selliseid normaalseid asju, need peavad täitma igasuguseid käskusid ja antud hetkel on need Pauluse labiks. Aga nad olid ju, need samad roomlased olid ju Jeesuse ristilööjad, Jeesusele okaskrooni punujad, selle pähepanijad olid, noh, mis nad veel seal tegid, eks kõiki need asjad sõdurid tegid, peksid ka, mõnitasid ka, riided jagasid ka, viskasid liiskud, kellel saab Jeesus oli. Kõik tegid seda sõdurid. Sõduritest on uuest testamentis väga palju juttu. Aga Jeesus palub nende sõdurite pärast. Isa anna nendele andeks, nad ei tea, mis nad teevad. Vaata, sõduril ei ole seda vastutust. Sõdur on sõdur. Vaata, see on selline, et vaata, saad ühest kohast läheb see piir, millal sõdur saab kurja tegijaks, kui sa lähed üle oma piiri. Aga üldiselt on niimoodi, et kes olid Nürnbergis kohtu all? Kas sõdurid? Ei, juhid olid kohtu all. Juhid olid kohtu all, kes midagi tegid. Ja sellepärast kallid, juhtidel on suur vastutus. Juhtide pärast tuleb palvetada. Meie kindralite pärast, kes on meie riigis, meie vaimulike kindralite pärast, kes on iganes ja üldse täna palume, et Jumal tõsta meile häid juhti ülesse, sest me vajame tegelikult neid. Ja nii on, et lihtsalt meil on väga palju tegelikult õppida. Et sõdurid on tegelikult omas kohas ja sellepärast ma usun seda, et ma täna räägin nagu sellist juttu. Et vaata, et see selline sõjapõlgus ja selline kaoks ära, isegi sõjahirm. Me õpime täna näiteks, et kuningan Ester, lähen, elan või suren, aga lähen kuninga juurde. Sõdur läheb alati tegelikult sõtta nii, et elan või suren. No, minu käest ka võeti vanne, et võitled viimase veretilgan, et kui on vaja võidelda, siis võitled nii, et sina oma elust ei oli, et sa ei põgen ära. Praegu me näeme seda, et osad põgenevad nii, mis hirmus. Püütakse kinni neid inimesi, püütakse, et kuule, sa pead sõjaväkke tulema, üks ta puha kumba poole pealt. Toimub see praegusel hetkel see moment, et aetakse taga inimesed, põgenevad, lähevad teistele maadele ära, püüavad ära peita ennast. Ei taha sõdurid olla. Kallid, millised sõdurid me oleme? Kas me tahame sõdurid olla või toha? Taha siin, ütleme ka Kristuse sõjaväes. Ja põhimõtteliselt on see niimoodi, et kus riigis sa elad, sa põhimõtteliselt pead olema alluv ka sellele korrale, mis seal on. Ja sellepärast on nii, et me oleme siin rääkinud, et ka seda näidet, et üks Saksa sõdur, kes oli, see oli Adventi mees oli veel ja ta oli ka ofitseri staatuses ja kui ta siis oli selle Hitleri poole peal. No ütleme, et mõni kõrge kindral hakkas vastu Hitlerile, eks, nagu see Rosmari isa, kes siin selle Aglõu algataja siin meie jaoks on olnud ja no teda tapeti sellepärast ja siis ütleme, Rosmari koos oma emaga põgenesid lihtsalt ära sellepärast, et ta oli kõrges positsioonis Hitleri juures ofitser ja ta ei olnud nõus sellega, mille peale Hitler välja läks ja tema ütleme, see juhitasemel sai vastu hakata, no aga eluga maksis ka sellest, aga jumale see õike kindlasti. Ja aga põhimõtteliselt on see nii, et need, meil on nagu õppida sellest, aga sõdurid, nii kui see üks teine siis Adventi ofitser seal oli. No tema tegi lõpuks endale, tegi puupüssi endale, tegi revolveri, tal oli väike revolver ja ütles, et tegi selle puust ise endale. Tegi selle valmis, värvis sapakremmiga mustaks, siis lasi ühel sellel kingsepal teha selle kabuuri sinna ümber, et ütles, et see puupüssiga ei olnud muidu väga ilus olla, et see ikka päris sarnane võibolla ei olnud, et saavad aru, et kuule, nalja teed siin sõjaväes, sest oma relvada viskas ära, täitsa kuskil uputas tiki ära ja ta ütles, tema ei taha tappa ja ta tegi oma otsused. Ja ta saigi sõja lõpuni. Noh, ta ei olnudki nii kui eesliinil, minu mõelest olid need mingid sildasid ja värkised ehitasid ja natukse teises positsioonis see värk tal oli. Ja ta sai isegi oma toitu, et ta ei pidanud sealeha sööma, sest oma südametunnistuse pärast hoidis seda ka. Ja tead, Jumal hoiab kõike, tead, kui me saame. Jumal hoiab oma sõdureid, igas olukorras aitab ja sellepärast Jumal annab tarkust. Ei tasu karta seda asja. Täna, kui ma räägin, pastor Aleksei isa läheb sõtta, kogudus profeteeritakse, sai see ühte kriimu ka, oli autojuht, vedas eesliinile laskemoona ja tuleb ilma kriimuta teisest maailmasõjast tagasi, miski ei puudutada külge. See väike Saarema Jaan, kellest olen ikka rääkinud, oli samamoodi sõjaväes, et see suur püstval tägiga oli pikem kui tema, tead, läks sinna. Saksa sõdur naerab, et löön selle väikse sõduri, tead, endale tägi otsa. Hakkab ta poole tulema, tema seisab lihtsalt oma püssiga seal.
see kukkus tema täägi otsa ja sakslane oli ise hoopis surnud seal otsas. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et Jumal ise hoiab, ise Jumal aitab. Ja sellepärast, kallid, ma ütlen, et täna on annud Jumal selle sõnumi, et meil ei oleks mingisugust sellisest krampi nagu sellises asjas. Ja sellepärast, et vaata, see ei sõltu meist. Meie riik on valinud selle tee. Iisrael nõudis ühel hetkel kuningat. Jumal ütles, ma ei taha küll, et teil kuningas peaks olema, aga ütleb Samuelile, et vaid ei ole, kui nad tahavad, saavad nagu rahvastel. Me oleme tahtnud olla ka nagu rahvad. Me oleme tahtnud olla, me oleme valinud ise selle tee. Me oleme praegusel hetkel, kus me oleme. Omal ajal oli see niimoodi, et ütleme, et olime tsaari võimu all, kui me mõtleme, või Nõukogude Liidu võimu all. No palju me siis ise mõtlema pidime? Ei pidanud palju mõtlema. Eile lugesin ühte Antsla kooli, vana kooli raamatut, seal algas pihta, need olidki tsaariaegsed käsud olid seal, kui keegi on huvitatud sellest Antsla raamatust võin ära kinkida. Ja kooli raamat. Ja sellepärast on kallid niimoodi, et see, need asjad ja ajad on olnud erinevad. Aga kuidas ütelda, et vastutused on olnud erinevad. Praegusel hetkel on niimoodi, et meie nagu olla väga vabatahtlikult kõik tahtnud sinna minna, kus me oleme. Ja Jumal arvestab meie vabatahtega. Ma muidugi ei tea, kuhu poole te need hääled panite, kui need valimised olid. Kuhu poole kalduda, mina panin ei. Ja tegin seda asja. Aga põhimõtteliselt on niimoodi, see jaa pandi kehtima. Ja meie elame praegusel hetkel selles positsioonis, kus me oleme. Ja nüüd on hoopis teised lahingud. Kuningas Aasale, Jumal ütleb, et sa lõid liitu selle Süüriaga seal. Nüüd sest peale on sul sõjad. Ja sellepärast sa pead lihtsalt sõdima neid sõdasid. Kuhu liitu sa läksid ja midagi teha ei ole. Ja sellepärast nii me oleme siin. Aga olemata sellest, mis positsioonis me praegu oleme, saad aru, me ei saa neid asju niimoodi muuta, aga me saame lihtsalt õppida sedasi, et kõigis nendes olukordades meil on see tee, kuidas me saame nagu edasi minna ja Jumal annab meile ka tegelikult seda tarkust ja oskust, et kuidas asjadest läbi minna. Jätsime kasutamata, nii kui pastor Ulf Ekman profeteeris, et Eesti võib minna oma teed. Jumal ehitab selle kaitsvaja. Nüüd meie ehitame ise seda aeda muud kui siin, eks? Ja kaugel me taga jõudnud olema, ma ei tea. Me oleme ikka ehitanud ja teeme seda erinevate valitsuste aegadel. Aga pakkumine oli meile seda, kui me olime Sakala keskuses ja seal. Pakkumine oli seal, kui Ulf profeteerib, et Jumal ise ehitab kaitsvaja. Me ei võtnud seda vastu, kui lähete koos Jeesusega. Me mõtlesime, et mida me ise, et ikka igaüks oskab ehitada ju, eks? Et hakkame tegema. Ja selliste mõtetega me oleme elanud. Ja sellepärast kallid, osad loodavad hobustele ja vankritele. Jumal ütleb, et ka nendele võib loota. Temale lootmine on palju parem. Täiesti teine lugu, sest et neid vankrite rattaid Jumal oskab väga hästi kinni kiiluda. Kui ta sai vaara omadega hakkama, kiilub kõikidel kinni. Mitte mingisugust vahet ei ole. Hakkavad tulema, ütleb, jäägu rattad kinni ja kogu lugu. Keila tanki polgus olin kordusõppustel. 100 tanki oli seal. Läksime kuskile sinna, aegviitu või kuskile kanti, kuhu me läksime. 10 tanki jõudnud sinna, jäid poole tee peale. 20 kraadi oli õues külma, sõdurid külmasid, ega tankis mingit kütet sees ei olnud. Nüüd lõdisesid olid seal külma käes. Vaata, kui kaugel need tangid sõidavad. Mõnikend kilometrid ja sosse ei saavad. Mitte kuskile ei lähe. Ja sellepärast on kallid see nii, et me elame siin selles maailmas. Mulle ei antud tokord mootorratast. Minu asja oli mootorratast tokord. Ma olin reguleerija ja mootorrattaga selles Keila tanki polgus sellel hetkel. Aga siis talvel alastati, et sa ei pea mootorrattaga välja minema, et mootorratta jätame siia. Sest käsk oli, et kogu sõjavarustus, mis on Keila tanki polgus, peab minema välja lahingu väljale. Teate, kuidas nad läksid? Nööri otses osad autod. Skarbussid olid ära varastatud ja maha müüdud ja maha joodud. Ja see oli sõjavägi sellel hetkel selline. Aga käsk oli käsk ja siis kõik autod läksid ikkagi kas või nööri otses ja kõik läksid. Ja sellepärast kallid, aga meie sõjavägi ei tohi olla selline, et me karbussid on ära varastatud ja et me asjad ei tööta ja et me ei ole valmis ja et me oleme valvel. Teate, ma räägin seda, saate aru niimoodi seda maist ja vaimselt pilti kokku. Ja sellepärast, ja meil on tegelikult mõlemat vaja. Mõlemas peab tegelikult olema kord. Mõlemas peavad olema targad juhid ja asjad. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed, esenda on annud sellise sõna. Nüüd ütleme sõduritest mingil määral olen vast ära rääkinud. Ja siin ma sain nagu sellise, ütleme sellise kuninga teema siia otsa ka veel. Sest et vaata, et ega sõdurid ei ole ilma juhtideta ja selleks ongi need kuningad ja kes on siis, ütleme, meil on esand kuningas ja meil on maapeal need pääministrid või kuningad või kuidas need igas riigis nimetatakse, vahet ei ole.
Ja sellepärast on see nii, et need on väga omal kohal. Ja nüüd muidugi, et millise vaimse maailma kasutuses nad on. Rooma kiri 13, no selle teen ka korraks lahti, kui hakkame juba sinna kuningate poole tüürima. Rooma 13 on siin räägitud ja seda salmi minu mõelest tarvitatakse vahest väga valesti. Öeldakse, et igale võimule peab alistuma, aga Paulus räägib sedasi, et ta räägib nendest Jumala teenritest väga, väga otseselt, et ta ei räägi mitte suvalistest nendest valitsejatest. Ja kolmas salm, et ülemused ei ole ju hirmuks headele tegudele, vaid kurjadele. Kui sa aga ei taha tunda hirmu võimu eest te head, siis sa saad tema käest kiitust, sest ta on Jumala teener sinu jaoks. Kui teed kurja, tunne hirmu, sest ta on, ei kanna mõõka asjata, on Jumala teener kättemaksja nuhtluseks sellele, kes kurja teeb. No siin on juttu nendest ministritest, nendest teenijatest nagu sellises mõttes. Ja nii, et nii on. Aga nii sõduri teema nagu lõpetuseks ütlen seda, et sõduril on teatud üks asja, väga tähtis on treening. Lihtsalt treening. Kiiresti riidest ära. Lihtsalt see, lihtsalt kiiresti. Seal on niisugune, et kiiresti pead sööma ka. Seal niimoodi alguses läksid sööma. Ma mäletan, et esimene kord, kui ma Moskvas olin, esimest korda sõduri lauas. No ma läksin sinna lauda. Teised olid juba nädal aega olnud, ma kuidagi nagu jõudsin hiljem sinna kohale. Siis on see niimoodi, teised olid juba selle nädalaga tead kuidagi ära treenitud, mina ei teinud mitte kui midagi. Mina võtsin seal kolm suhkrutükikest, panin oma tee sisse, üks vaatab üle laua, viis peab panema. Mina mõtlesin, sasse see tähendab, et viis peab panema, tead. No siis peab viis panema, siis paneme viis. Ja siis oli varsti nii, et püsti ja minema. On sul söök söödud või ei ole, tead. Vahet ei ole, sest et juba oli kamandamine, et püsti. Teised panid ruttu, tead, sest nad teadsid, et varsti on niimoodi, et ei lubata kellem süüa. Kallid, sellepärast ka vaimulikus elus, söö ruttu. Me ei tea, millal enam öeldakse, et püsti ja enam süüa ei saa, tead. Ja sellepärast juba pead minema. Ja sest, et kõik käis ruttu, riietumine ruttu, kõik värgid. Õppisid kõik ja mina mäletan sedasi. Ma, siis olid jalanärtsud seal, eks need partjankad, mis me pidime siduma. Algus olid nii edas sellega. Ma sidusin voodis enne äratust endale need partjankad ümber jala juba kokku ja panin seal kuidagi kinni nad sinna, et siis kohe saabastas hüpata. Sest kohe läksid jooksma 3 kilomeetrit. Ja kui ta sul halvasti oli, siis su kand oli verine pärast seda 3 kilomeetrit lihtsalt seal sees, kui sa seda ei saanud. Sokke ei olnud, lihtsalt need närtsud olid, mida sa panid. Ja no hiljem õppisid ära. Ja teate, ma jälle kiidan neid isegi kas või need närtsusid. Kui hea oli tegelikult nendes olla, kui ära õppisid, nii meeldiv oli nendes olla, et mitte mingisugust probleemi olnud olla. Teate, jalad olid nii puhtad selle pika saapa sees. Jalad olid mitte kunagi mustad, sest sinna mustus ei jõudnudki sinna kohta, sellepärast, et saapas oli nii pikk. Ja see oli, see sõdureel oli siuke huvitav. Ja noh, et ütleme, mul neid oma mälestusi tuleb ka. Ja et treening, pühendumus, kuulekus, varustus, liikse puudumine, kõik need on tähtsad asjad, mis meie vaimulikus elus peaksid olema ka. Ja kallid muideks, ma usun seda, see teate, mille pärast see jutt on ka täna antud. Paugud ju käivad, kuulete need nädal sees, nursi ikka paugutab meil siin. Me kuuleme seda siin. Mida see kuulutab? See kuulutab seda, et lahingud võivad tulla. Ja sellepärast on niimoodi, et ma usun, et Jumal täna meile lihtsalt räägib siin selles Jumala kojas seda juttu, et me oleksime valmis, et me absoluutselt ei ehmataks. Sõdur ei tohi ehmatada, kui on paugud. Hobune, kes sõtta läks, ei tohtinud ka karta kahuri pauku. Hobused kasvatati ka selliselt ära, et no mis hobune sa oled, kui sa lahingu välja ära perutama paned ja minema jooksud. Ei, sa ei tohi karta. Hobune pidi olema ka, et pauku ei karda, kui sa saja hobune oled. Ja sellepärast meie ka peame olema nii, et me ei karda ka pauku. Ja sellepärast sinu külges ei puutu, me oleme julged siin. No nii, et Taavet oli kuningas sõjamees, Mooses oli jumalamees ja ka sõjamees. Mooses ei saanud väga palju lahinguid pidada, eks? Ta seal mõned lahingud pidas, no siis ta saati tema palvetas seal, eks, Aaron ja Uur toetasid teda, Jooso tegi seal lahingud, no natukene Jooso sai, või Mooses sai neid lahingud korraldada, aga hiljem, kui ta, noh, ei saa tõutatud maale minna, ma juba nimetasin Joosot, tema sai selleks abiliseks. Ja sellepärast kallid, olge väga tublid asetäitjad, kus te iganes olete. Vahet ei ole, mis ametis sa oled, kellega asetäitja. Kui sa saad kellegel olla asetäitja, ole hea. Ära püüa selle käest midagi kätte saada või endale noolida või mitte valesti. Vaata, Jooso ei olnud absoluutselt nagu seda sorti mees. Ta ei olnud mingisugune haaraja. Ta oli tõeline teenija ja see oli tema südam hoiak. Ja sellepärast on niimoodi, jumal ütles, et kohe, kui Moosese koht oli vaba, see on sinu koht. Kohe saad. Mitte mingisugust probleemi. Sa oled teemas sees, sa oled näinud, sa tead kõike, sa oled kogu aeg olnud ta kõrval ja nüüd on niimoodi, et nüüd on sinu asi ja ma teen sinu suureks.
Jumal teeb suureks. Seal on Joosua raamatus on räägitud, et ühel päeval, kui nad sealt üle Jordani juba ära lähevad, issand teeb ta suureks. Jumal teeb suureks. Juhid peavad olema suured. Juhid peavad olema suured. Kasv ei ole tähtis üksta poaga, aga sa pead olema lihtsalt suur, et rahvas sind austaks. Et rahvas sind austaks. Seda suurust on tunda. Vahet ei ole, oled jupikene, aga kui su sees on suurus, seda tunneb iga üks tegelikult ära. Ja paljud suured on tegelikult olnud pisikest kasvumehed. Ja sellepärast on see niimoodi. Aga seda teeb tegelikult Jumal. Teate, mille pärast on seda vaja? See ei ole uhkus. Ise hakkanud juhid on uhked. Aga keda Jumal teeb suureks, need ei ole absoluutselt uhked. Need on sellepärast, et rahvas saaks austada. Meil on vaja tegelikult, et keda oleks austada. Meil on vaja neid juhtisid, keda me saame austada. Meil on vaja, keda Jumal tõstab ja teeb suureks. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna võime lihtsalt rääkida, et kui sõduri jutt on sedasi, siis sõduritel on vaja õiged juhtisid ka. Meil ei ole vaja mitsed mingisugust sõduri karja, kellel juhti ei ole. Taaveti ümber koondusid, teised taipasid, kuule, siin on juht olemas meil. Meil on ainult vaja tema juurde minna. Ja teate, eks olid erinevad ajad, ütleme, kui mõtleme sedasi, olid jumalamehed, olid rahvajuhiks, kui me Iisrael rahvast võtame, olid kohtumõistjad. Mis on kohtumõistjad? Meil on niisugune tunne, et kui kohtumõistja on, et ta nagu karistab kogu aeg. Ei, kohtusemõistja on õigusemõistja. Kohtumõistja pidi tegelikult õiguse jalule seadma. Aga meil on niisugune tagurpidi mõte, et kohus on alati selleks, et karistada. Ei ole selleks. Kohus on selleks, et tegelikult õigus jalule seada. Ja kui tehakse valesti, seal on tegelikult on probleemid on selle koha peal. Ja vahepeal võisid olla need ka Jumala preestrid. Kui Jeesus oli maa peal, no siis oli niimoodi, et Iisraelil oma riik ei olnud. Roomal oli oma riik ja sõjavad ja värgid. Aga mis Iisraelil oli? Iisraelil olid oma ülempreestrid. Ja need oli see vaimulik võim oli selline. Ja nemad tegid ka samamoodi oma otsuseid. Ja sellepärast kallid, nii see on. Ja teate, siis tuleb meie Jeesus, kes on kõigis positsioonides. Ta on kuningate kuningas, ta on isandate isand, ta on ülempreester, ta on kohtumõistja, ta on lunastaja, ta on õpetaja. Ja seda kõigi rahvaste jaoks. Tuleb hobuse seljas, puusa peal on kirjutatud kuningate kuningas, isandate isand, tuleb ratsutab. Nii et ühel päeval me näeme seda. Ja sellepärast on see nii, et Jeesus ütleb, et ja minul on abilised kõigi rahvast hulgas. Selleks võivad olla need presidentid, kuningad, peaministrid või kes iganeseks või need ka õiguse või kohtumõistjad, nii nagu oleme praegu neist rääkinud. Ja need ei tohi teha tagurpidi asju. Kes on minu tahtes, see ei mõista kurja õigeks ja vaid nemad tegelikult on tegemas õigust, aga selle maailma vürsti need jüngrid, need teevad asju tagurpidi. Ja me näeme seda, et vahete vahel on see asi täitsa tagurpidi. Me näeme, et õiged asju tehakse, mõistetakse valeks ja asjad on ära pööratud. Lihtsalt sellest me tunneme ära, et kes kelle kuninga teenistuses on. Ja sellepärast see nii paraku siin selles maailmas on, sest see maailm on siin ka kurja võimuses. Ja nii, et need juhid on väga otseselt tegelikult selle maise maailma peegeldus. Meie ei saa sellest maailmast kuskil ära põgeneda. Vahet ei ole. Me saame isegi, siin on niimoodi, et Paulus, ma algasin Paulus sõna, kannata kurja kui tubli või lihtsõdur. Kannata kurja kui tubli või lihtsõdur. Teades, et sa tegelikult oled Jumala ees ja sellepärast on niimoodi, et me kõik ei saa, ütleme, teistpidi pöörata, me ei saa oma seadusi teha. Osad põgenevad sellest maailmast ära, ütlevad, et meie selle riigi asjaga ei tegele ja meie sõjaväkke ei lähe ja meie midagi ei tee. Tead, need asjad ei ole vaja niimoodi näha. Teate, sõjaväes on vaja ühte ustlikku sõdurit ka praegusel hetkel, kui teised on hädas seal. Sina saad nende pärast palvetada olla õnnistuseks, saad lihtsalt oma rahuga õnnistada neid. Ja sellepärast see on meie võimalus tegelikult siin selles maailmas. Ja sellepärast Jumal tahab, et me nii oleksime. Ja nii on. Me oleme nüüd rääkinud siin kuningatest ja sõduritest. Lõpuks ütlen nagu seda, et ega keegi meist ei ole täiuslikud. Me oleme täna rääkinud, et Taavetist ei olnud täiuslik tal see etiuurija lugu ja kõik need asjad, mis olid. Ega Peetrus ka täiuslik ei olnud. Vahepeal Jeesus pidi tal ütlema, et kuule tagane saatan. Aga me näeme kuningas Ahab, kes ühel päeval, ütleme, võtab ära selle Naboti viinamäe. Laseb Naboti ära tappa, kui oma naise õhutusel seal. Isebel seal kangesti õpetab, kuidas asju teha. Aga me näeme sedasi, kui ta meelt parandab. On Jumalale sellel hetkel meelepärane. Ja sellepärast kallid nii see on, et aidaku meid Jumal. Ega me inimestest ei pääse. Meil on inimesed on riigijuhid, inimesed on pastoriteks, inimesed on sõjaväesjuhtideks, igal pool on inimesed. Ja siin ongi, keegi ei ole täiuslik. Sa lähed homme tööle,
su juht ei ole seal täiuslik, sa lähed kooli võib-olla, õpetajaga ei ole täiuslik, eksib ka võib-olla asjades, mis iganes. No, igal ühele on see niimoodi, et keegi me ei ole ju tegelikult eksimatud. Ja sellepärast on see nõnda, et lihtsalt lepime ka sellega, teades seda, et me tegelikult elame Jumala ees. Ja igal ühele on nagu oma vastutus, nõutakse vastust eel kõige kõrgemal tasemel alati, Jumal teab, kellegast nõuda. Ja sellepärast on see niimoodi, et meie ei vastuta kõige asjadest, mis siin selles maailmas toimuvad. Aga oma positsioonis me peame olema õige meelsusega. Täna, mida me saame teha, et meil paremini läheks, on see, issand tuletas meelde. Palvetage sellepärast, et Jumal tõstaks meile head juhid. Rahvas vajab seda ja Jumala rahvas vajab seda. Jumala rahvas vajab samamoodi ka, et meil oleksid need juhid, kes praegusel hetkel räägiksid niimoodi, et Jumala rahvas saaks sellest aru, et teaks, kuidas käituda. Pastor Jüri, kus minna ütles sedasi, kui aasta tagasi see selline sõjaperiood jälle hakkas pihta, ütles, et kui palju hakati internetis kuulama, inimesed otsivad sõna. Ta ise mõtles sedasi, et kuule, et nüüd on selline aeg, et hakkame end palvetama. Ei. Jumal annab sõna. Kallid, meie ka vajame sõna. Ja sellepärast üks sõna oli täna see, mina ei tea, palju ma suutsin edasi anda või kuidas ma seda sain. Aga selles ma olen kindel, et seda sõduri juttu oli vaja täna rääkida. Sest see oli mul nii selge, tead, et ühel hetkel kui pauguga see tuli, et seda räägid selle pühapäeval. Ja seda ma olen püüdnud nüüd teha. Ja sellepärast, kallid, palvetame, et see jutt jõuaks kohale, mida Jumal on tahtnud rääkida. Ja palvetame, et meil oleks head juhid. Teate, kui on head juhid? Siis on see tegelikult õnnistus meile, see on õnnistus naabritele. Teate, kui Iisraelil oli hea juht, oli Salomon, siis nendele toodi kõike kokku. Kõike toodi, kulda ja varandust muudku toodi. Ja lihtsalt ühe targa juhi tõttu toodi. Ja sellepärast on see niimoodi, et üks hea juht võib tegelikult põhjustada seda, et õnnistused lihtsalt tulevad kokku. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed, täna me võime neid palveid paluda, et Jumal kingiks meile neid. Ja see soov, et issanda käest ka sulle, et ära ole see segaduses olev sõdur. Kõige selle keskel, mis toimub maailmas. Pea kontakti taevaga, siis sul on tegelikult vastused. Ma usun seda see, et osad, kellel ei ole nagu kontakti taevaga, segaduses ollakse. Üks ütleb ühte, teine ütleb teist. Ei osata nagu aru saada, mis siin selles maailmas toimub. Aga kallid, kui sa oled see Jumala kartlik, siis sa tunned ära nagu selle, et mida Jumal on siin selles maailmas tegemas. Ja vahest need olukorrad on tõesti keerulised, millest me läbi läheme. Aga nende keerukate olukordade keskel on alati Jumalal tee. Amen. Tõuseme ja oleme palves. Isa, me täname sind. Et sina annad oma sõna meile, mida me vajame. Ja Jumal, sa näed, ma palun eriti nende pärast, kes on sellises vanuses, et kui peaks sõda tulema ja peavad sõtta minema. Sa näed, et kindlasti nende noorte meeste ja meeste südamed võpatavad isegi kindlasti neid mõtteid mõeldes, aga Jumal, me palume sinu rahu ja tarkust ja juhtimist igal ühele, aga samuti ka meie riigijuhtidele, meie kindralitele. Isa, me palume praegusel hetkel, tõsta üles need juhid, kes juhivad selle maa õnnistusse sisse. Seal hulgas ka vaimulikud juhid ja kõik. Me vajame seda. Me vajame seda vaimulike sõduritena. Isa, et sinu rahvas, kui me oleme täna rääkinud sellest, et muidu me oleme ikkagi saanud Jeesus sinu ihu, aga me oleme sõdurid ka siin selles maailmas. Ja Jumal, me täname sind, et me võime olla sinu sõjaväe, need õilsad sõdurid siin maailmas, need ustavad sõdurid, sinu varustusega, sinu tarkusega, sinu juhtimisega. Isa, me täname sind. Isa, ma tänan sind, et vend Ruusna, kui ta oli teise maailmasõja ajal, seal sõja ajal, seal staabis töötamas ja pani telgi teise kohta, kus ülemuse küll ei lubanud panna, aga sinna kohta tuli mürst ja hiljem küsiti, et kuhu tuleb alati telk panna. Isa, ma palun seda, et meie sõjaväes võiksid olla need sellised juhid, kes on sinu vaimust juhitud. Isa, kiitus ja tänu sulle. Tänu sulle, et Paulus võis olla kõige nagu selle olukorra keskel, mis oli seal mereõnnetuses, kus ta oli ja kus ta kamandas ka sõdureid ja ka sõdurid olid õnnistatud ja pääsenud sellel hetkel, kui nad kuuletusid sellele kindralile apostol Paulusele. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Ja isa, ma tänan sind. Tänu sulle selle tänase hommiku eest. Tänu sulle, Jumal, et see jut nähtavasti viis meie mõtted nagu enda pealt kuskile mujale. Aga isa, aita, et see saaks meie jutuks, et me oleksime need sõdurid. Amen.